Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, ini dia nih, Bang, tamu yang udah kita tunggu-tunggu dari pagi. Alhamdulillah akhirnya sampai. Eh Bang, jambu klutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Mata ngantuk lama menunggu. Saya kira abang beserta rombongan kagak jadi datang. Abang bisa aja, Mas, saya kagak bisa datang, Bang. Kali abang lupa gitu. Iya, abang kayak nggak tahu aja mama. Ah, orang perempuan di sana. Iya, mama kalau udah kena dandan lame, Bang. Aduh, bukannya begitu, Bang. Eh Bang, beli buah pil yang matang, belinya di pasar induk. Kalau abang beserta rombongan kagak jadi datang, terpaksa, Bang. Tadinya dia mau duduk, kalau mau kan, Bang. Waduh. Ah, masih mau. Abang jangan modus, Bang. Ah, modus gimana? Tadi abang masa dia yang mau duduk Eh di pelaminan? daripada si Putri gak ada calon nganten lakinya, ya mendingan lo, bener gak? Ya nggak bisa begitu, Bang. Beli payah pilih yang matang banyak tersisih pada kejemur. Kalau saya kagak jadi datang, bisa-bisa Bang Mono jemur ke sumur, Bang. Aduh, bisa begitu ya, Bang. Bisa, Bang, karena Bang Mono cintai Bang Mono cinta mati sama Pak Putri, Bang. Bang dari Jakarta ke Cimelati naik gunung udah pasti susah. Cintanya Bang Mono cinta mati bagaikan cinta si Pitung dan Siti Aisyah. Jadi gimana, Bang? Apa, Bang? Udah boleh masuk sekarang, Bang? Aduh, abang, abang baru aja sampai, Bang, belum ada semenit 2 menit, udah main masuk Iya aja, juga Bang. sih, Bang. Oh. Eh Bang, dari Bekasi naik kereta bayi bawa yang berat. Abang Pita pasti saya kasih, tapi penuhi dulu, Bu Eli punya syarat. Waduh. Bang, jadi ada syaratnya, Bang? Iya jelas ada, Bang, emangnya mau ke botol minum bekas ambil sembarangan. Si Putri dari kecil digedein, disekolahin sampai sekarang udah jadi orang, mau ambil sembarangan. Tar dulu, Bang. Baik deh, Bang. Bang Ciganjur rumahnya Gus Dur, dulunya tempat jin buang anak. Terlanjur datang saya kagak mundur. Kasih tahu syaratnya, Bang, biar kita sama-sama enak. Oh, jadi abang mau tahu syaratnya? Iya, mau tahu lah, Bang. Tar dulu, Bang, abang mau tahu aja, mau tahu banget, Bang. Mau tahu banget lah, Bang. Oh, lu abang kepo lu, Bang. Oh, nih Bang, dengerin, Bang, syaratnya, Bang. Oh, apa lu bentuk sembarangan kita kaget gue aja lu. Ah, lu nggak tahu gue mau ngasih tahu syaratnya ke orang. Tahu, tahu, Bang. Gue emang tahu. Dapat bocoran di belakang, Oh Bang. gitu, lu dapat bocoran dari Bu Eli. Iya, Oh, Bang. Bang, nih Bang. Jawari saya dapat bocoran, Bang. Jadi dia ngasih tahu nih, Bang. Iya, Bang. Nih, dengerin dah tuh. Kasih tahu nih. Nih Bang, syarat dari Ibu Eli, Bang. Bang, burung hantu terbang gelap di gulite, terbang melayang mencari makan. Ibu Eli cari menantu kagak pandang harta. Oh, kagak Asal pandang rajin hati. sembahyang, punya banyak kontrakan. Waduh, itu bener tuh, Bang. Bu, bener nih, Bu. Oh. Banyak banyak. Bang Mono siap punya banyak kontrakan. Waduh Bang, maaf Bang, roma-romanya nggak bener, Bang. Kenapa? Jawari saya lagi stres, Bang, maaf Bang. Di rumahnya bininya lagi uring-uringan. Abang jadi begini gitu. Astagfirullahaladzim. Abang bawa jarew jawari stres. Jadi yang bener gimana, Bang? Jadi yang benar gini, Bang, dari rumah pergi ke taman, rumah terkunci nggak bisa keluar. Syarat pertama mesti seiman, harga mati nggak bisa ditawar-tawar. Kalau syarat itu saya setuju, Bang. Iya, Emang Bang. kalau kita cari calon menantu, agama di atas segala-galanya, Bang. Kita emang kudu begitu, Bang, apalagi kita orang Betawi, yang namanya orang Betawi agama nomor satu karena ini menyangkut dunia akhirat. Eh Bang, dua duku dari Palembang, duku muda boleh orang sekasi, beda suku bisa kita timbang-timbang, agama beda nggak ada toleransi dong, Bang. Jadi gimana, Bang? Bola main taman. Ah, bola satu beramai-ramai. Alhamdulillah, Bang, kita seiman. Ah, kalau begitu, abang beserta rombongan dan juga Bang Mono saya terima. Alhamdulillah, ternyata syaratnya gampang juga, cuma begitu doang. Ya dah, kita masuk kan, Bang Mono. Ya kita masuk. Udah selesai. Bang, boleh. Nah, mau main di langsung masuk aja. Ya kan tadi abang bilang kita udah diterima, Bang. Bang, bener, abang kasih tahu, Bang. Abang kayak kagak sekolah aja. Itu kan baru diterima, belum dikasih masuk. Oh, gitu, Bang. Masih ada syarat lagi, Bang, yang kedua yang ketiga, Bang. Waduh, yaudah sebutin, Bang, syarat yang kedua deh, Bang. Syarat yang kedua, Bang. Eh Bang, beli labu, beli yang utuh, beli yang matang, jangan yang busuk. Ya, Kalau betul. abang bisa bikin lubu nih, jawari saya palang pintu. Eh, pengantin yang datang berserta rombongan dipersilakan. Oh, lo pinter kenapa gak lo aja dari tadi? Lo udah makan udah sarapan nih. Jadi saya, Bang, Saya udah makan tempe goreng tadi di sana. Lo pantesan aja. Iya. Bang, jadi saya mesti berkelahi dulu sama abang nih. Berkelahi, Bang. Gak usah berkelahi deh, Bang, kita damai aja, damai itu indah. Bener gak ibu-ibu? Eh bukan begitu, Bang, jangan kata nyambut pengantin, nyambut gubernur sama presiden aja nih. Kalau ada acara kayak begini, kudu buka palang pintu, ya nggak? Karena ini menyangkut tradisi budaya Betawi. Cakep. Bang Buaya mencari makan, melatih di hari pagi. Budaya Betawi kita lestarikan. Kalau bukan kita nih, siapa lagi? Cakep tuh, Bang. Baik deh, Bang. Kalau saya mau si berkelahi ngerubuhin jawara palang pintu abang nih. Iya, Bang. Tapi abang mesti tahu deh, Bang. Apa, Bang? Jangankan jawara palang pintu abang, Oh. palang pintu rel kereta aja mana saya gerogotin, Bang. Aduh, Bang, abang kan jawari, namanya codot. Jadi mana jawara abang yang mesti saya Iya, rubuhin duluan? Bang, Bang. Ya saya, Bang, jawara. Oh, abang jawara. Emang dari tampilannya udah ketahuan saya jawara, Bang. Jawara Matraman. Buset, asik. Kayu manis, Bang. Saya pikir Biar dia ganteng-ganteng begini jawari. Saya pikir Kang Supang di Januari, Bang. Malam dong ntar, Bang. Ini, Bang, luar, Bang. Bang, yang ini mau lawan aja, Bang. Buset deh. Bukan, Bang, ini jawara abang nih. Kagak salah, Bang. Eh, salahnya di mana? Eh, Bang, di Muara ada kancil. Itu kancil jumlahnya ada dua. Abang jadi jawara badannya kecil. Udah kecil, mukanya juga dua. Ngomong lu dari hati. Oh, sekat-sekat ya, Bang. Bang, di Muara emang ada kancil. Itu kancil asal benua. Emang gue badannya kecil, Bang. Tapi, Bang, gue dia dua. Ah. Tapi di dua lo, Bang. Wah, iya. Sombong amat lo. Lah, emang lo. Eh, kagak percaya gue Roman, emang lo kuat, Bang. Lah, kuat lo. Ah. Eh, Bang, tangan abang jalannya macet, beli kebaya dapat selendang. Tampang abang aja udah kelihatan pucat. Ngelawan saya, Bang, apa abang menang? Aduh. Bang, Tanah Abang emang jalannya macet, kanan kiri banyak pedagang. Terus? Emang tampang gue pucat karena 3 hari belum makan orang. Wah, sumpah lo ya. Eh, Bang. Ayo, Bang. Salam, Bang, biar gimana Bang Mono mesti masuk nih, Bang. Jangan sampai kalah, Bang. Iya, kecil-kecil abang. Udah hati-hati. Hati-hati. Nah, Bang, jawara abang udah rubuh. Apa sekarang saya udah boleh masuk, Bang? Dulu, Bang, satu lagi. Bentar, Bang, masih ada air, Bang. Oh, abang jawara juga. Ya jalan-jalan, Bang. Ya ampun, abang kagak salah buat jawara. Kalinya di mana? Bang, dulu rawit tempat nyangker, sekarang rawit tempat pemancingan. Abang kalau bawa jawara, jawara yang keker, jangan jawara yang cacingan. Kalau dibilang cacingan, obat cacingan bawa Kirain, Bang, eh, Bang, asal tahu, Bang, dia bukan cacingan. Kenapa, Bang? Punya penyakit tipes. Astagfirullahaladzim. Bang, di perutnya, Bang, banyak jahit, Bang. Banyakan berkelahi, Bang. Bukan, Bang, operasi usus buntu. Allah Akbar. Abang jawara penyakitan. Itu kan masa lalu, Bang. Eh, lantaran kurus ayah dibilang cacingan. Iya, Bang. Eh, abang kudu tahu, Bang, jalan lurus, jalan berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Eh, biar banyak ada kurus juga banyak yang naksir. Terus Ayu Ting Ting aja minta kenalan. Waduh. Ayu Ting Ting, Ayu Udah, Bang. Ting Ting semua tuh, Bang. Biar ayo lawan, Bang. Eh, lo kecil, lo gede aja sekali rubuh, apalagi lo. Oh gitu, Bang, Bang pergi ke seberang memakai getek, nggak ada getek kita kudu berenang. Ilmu dia masih cetek, terang aja abang menang. Oh, jadi lo ilmu lebih tinggi. Dia lebih tinggi, Bang. Lo nggak takutan gua? Oh, aneh nggak takut mati, Bang, mati di tangan Allah, apalagi tangan abang. Bang, di atas ada gonggok, gonggok hitam yang dimatiin. Gitu, Bang. Lo jago, gua juga jago. Ayo deh kita buktiin. Oh, begitu, Bang. Bang, tangan gue jarinya ada 5, ada jempol, ada jari manis. Eh, tantangan lo gue terima, lo kena tampol jangan nangis. Boleh, Bang. Ya, siapa yang takut? Ayo. Ajar, jangan takut. Ayo. Hati-hati lo. Nyambut aja lo. Nah, lo, kan lo. Ayo lo. Kenapa? Bang, ayo mau lawan ke Bang Mono ya. Bang Mono, kalau siang jangan pakai lampu karena ada cahaya matahari. Terus terang, Peru tak mampu. Bang Mono kan mau nikah. Bang Mono lawan sendiri. Eh, lo kemarin udah dibayar. Lo nggak bisa begitu, Bang. Bang Mono kan udah rapi, udah ganteng. Masa suruh berkelahi sih, abang ada-ada aja. Bang, ayo udah kalah dikerepetin dua. Nah, terus? Jadi kita kali jawara. Bang Mono kan mau nikahin. Bang Mono lawan. Ya nggak bisa begitu, Bang. Nih, gua kasih golok nih, biar lo bisa ngalahin tuh jawara-jawari. Biar Bang Mono bisa masuk. Lawan biar yang tambah. Dari tadi aja ngasih Ya, abang kan kagak minta. Kalau abang minta, saya kasih tadi. Eh, bebe pegang golok panjang tuh. Bebe lo. Gimana sih? Sama aja lagi. Masa lu kasih golok kecil kayak gini? Buat apaan nih? Buat korek kuping. Enggak, perasaan dari rumah gua golok-golok panjang. Gak tau sampai sini ciut ngikutin badan lo. Aduh, ya udah lo lawan pakai tangan kosong dah. Jadi gua harus lawan. Harus lawan lagi, Bang. Biar gimana Bang Mono harus masuk, Bang. Baik, Bang. Ayah ada titip pesan, Bang. Oh, cerita lo jadi ada wasiat. Iya. Iya, Bang, tolong jagain anak istri ayah kalau ayah kenapa-napa. Iya, gue jagain anak lo, gue sekolahin anak lo, bini lo gue kawinin. Ya, Bang, lagi, udah lawan lagi, Bang. Eh, jadi terusin nggak nih? Jadi terusin lah. Gua nggak terusin. Bang Mono nggak jadi nikahin. Ya kan ada ayah, Bang, tadinya, Bang. Ah, gue lo. Bang makan ketoprak di pasar Mester. Habis makan kita main tanjidor. Eh, satu gebrak aja abang udah keteter. Jangan-jangan biji abang kondor. Bang, ayo kasih kondor. Kasih tahu, Bang. Bang, Tanjidor asli musik Jakarta, suaranya mengalun, didengarnya enak. Biar dia kondor, bininya cinta. Buktinya setahun dua kali dia beranak. Orang apa kucing? Oh. Kucing kali, Bang. Ayo, kalau pengen masuk, hadapin. Lawan lagi, Bang. Ayo Bang Tio. Nah. Ah, ya, ayo. Wah, Bang, ini kok Bang, nih. Sah-sah aja. Tunggu, tenang. Nggak ada, nggak sah-sah aja, nggak apa-apa. Lu sanggup? Hah? Curang nih, curang. Gampang, ntar ditambahin nih, Bang Mono, tenang, gampang. Pokoknya lu harus kalahin aja nih. Eh, nggak apa-apa, sah-sah aja biar kita kan nggak bisa masuk. Udah, Bang, lawan lagi, Bang. Kanan apa kiri nih? Hah? Ayo, musik. Ajar, ayo. Ayo, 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 di sini juga benar. Masya Allah. Ah, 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 awas lo, awas lo. Ah, udah kalah. Wah. Oh, ayo. Oh, lihat tuh. Golok kayak helikopter tuh, Bang. Puter-puter, Bang. Ah. Ada titip pesen nggak lo? Tadi, Bang. Bang, ada pohon di pinggir sumur. Jangan biarin padangnya patah. Kalau saya kagak ada umur, tolong bayarin tagihan listrik saya. Aduh, abang jawarinya. Aduh, ada yang nggak bener nih, yang atuh ngutang, atuh penyakitan. Gimana, Bang? Jawar abang udah pada rubuh. Apa sekarang saya bersaudara mau udah boleh masuk, Bang? Baik Bang, kalau emang untuk kenyataannya jawari saya udah jatuh, udah pada rubuh. Tapi masih ada satu syarat lagi, Bang. Kasih tahu, Bang, syarat terakhirnya, Bang. Bang, rukun Islam ada 5. Yang kedua, dirikanlah sholat. Abang beserta rombongan pasti diterima. Tolong bawain lagu sikir atau sholawat. Baik deh, Bang, kalau itu yang jadi persyaratan terakhir, insya Allah tuh, Bang, saya bawain selawat, Bang. Mudah-mudahan kita yang hadir di sini senantiasa mendapatkan keberkahan dari selawat yang saya baca ini, Bang. Amin. Allah, Bang, selawat udah saya bawain. Apa sekarang udah boleh masuk ya, Bang? Alhamdulillah, Bang. Bang, beli buah borongan banyak yang busuk, beli nangke dibikin gulai. Abang berserta rombongan dipersilakan masuk karena acara akan segera dimulai. Alhamdulillah. Sebelumnya saya atas nama rombongan ngucapin terima kasih deh, Bang. Iya, Bang. Karena udah bisa dipersilakan masuk deh, Bang. Sama-sama. Tapi saya ada satu pesan nih, Bang. Kenapa, Bang, pesen semur jengkol? Ada di dalam pernah. Ada boleh semur jengkol. Ada, boleh. Ada semur jengkol, Bang. Tapi saya bukan pesan itu, Bang. Saya satu pesan buat pengantin, Bang. Oh iya, Bang. Bang, ikan patin di dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Nah. Kita doain pengantin berjodoh panjang dari Amin. dunia sampai akhirat. Amin. Dan kita doain juga, Bang, biar pengantin dijadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah dan kelak dijadikan diberi keturunan yang soleh dan soleha. Amin ya rabbal alamin. Boleh masuk sekarang, Bang? Boleh, Bang. Masuk, Bang. Alhamdulillah. Sebelum masuk kita acara penggalangan bunga, ada persembahan dari adik Bikis ya untuk pencak silatnya. Kepada adik Bikis kami persilakan.